これは LNG 燃料船での火災を想定した訓練です。 LNG とは天然ガスを超低温に冷却し液化したもので、従来の化石燃料に比べ環境負荷が低く、船舶用の代替燃料として活用が進められています。そんな LNG 燃料船の普及に合わせ、世界各国で急務となっているのが安全な運航を担う船員の育成。そこで日本財団と IMO 国際海事機関などによる東南アジアの船員教育機関に所属する教官向けの消防訓練が行われました。場所は東京湾の真ん中に浮かぶ人工島第二海堡。ここには船上の火災をリアルに再現し、実際の火を使って消防訓練を行うことができる国内最大級の専用施設があります。この日受講したのはインドネシア、フィリピン、ベトナムの船員教育の関係者。防火服に身を包み、最初に行われたのがガス測定器の取り扱い方法と配管から漏れた LNG への応急措置。 LNG はマイナス162度という極低温のため、漏れた場所に濡れタオルを巻きつけて凍らせてしまうのが有効だと学びました。また漏洩した LNG がどれだけ危険なのかも目の当たりに。鉄やゴム製品でもしばらく触れているとこんなに脆くなってしまうのです。そして最後に行われたのが消火訓練。 LNG による火災が起きた場合、水や泡での消火は火が大きくなるといった危険性があるそう。そこで粉末消火器を使用。一人ずつ消火活動を行い、その有効性を身をもって体験しました。Very interesting because this is the first time that I witnessed the actual handling of LNG. We will going to improve if we will going to combine this kinds of training on the current training that we are conducting in the Philippines. All of these new technologies and new alternative fuels, they come with different risk aspects. These fuels need to be properly handled, and our seafarers need to be properly trained. And we see the great opportunities provided, let's say, also experienced from this workshop. Nippon Foundation and different institutions in Japan, hopefully we can work together toward into the future alternative fuels other than LNG, let's say ammonia, methanol, and hydrogens.